loodena käima. Ja ma veel kord tervitan kõiki, kes täna jõudnud siia teisele poole interneti side. Ja ma küsiks nii palju, kas on siin meie seast täna kedagi, kes tehnoloogiat ja põhi põdesid tahaks kuulata. Kes on esimest korda täna selmaks üldse kuulamas? Sirel Puu, Ülle. Okei. Okay. Siis Ülle ma just... veel keegi täägur Noh Nikolai. Selge, selge, selge. Selge, okei. Okay. Nii, kallid sõbrad, siis käime enne sellise põhimõttelise asja läbi ja siis tuleme kõiki huvitava informatsiooni juurde, mis siis seal ikka Berliinis toimus, kuigi teie oma kabinetides juba olete sellest ilmselt näinud, kuulnud, küll ütleme seal eri keeltes, alates vene keelest ja lõpetades inglis keelega ilmselt. Ja eesti keeles ma täna natuke kommenteeriks kõiki seda, mul on siin pildi rida olemas ja me tuleme selle asja juurde tagasi. Või lähme siin sellega edasi. Aga käime põhitõed üle tehnoloogiast ja sellest, mis tegelikuses, millega on tegelikuses tegemist. Vaadake, mul on au ja mingil määral ka hea meel esitada seda, millest ma üha rohkem ja rohkem pean lugu. Ehk see on siis Skyway, innovaatiline tehnoloogia, innovaatilise transporti ja infrastruktuuri tehnoloogia. Miks pärast see on? Transporti ja infrastruktuuri, sellest me näeme siin, tegemist on sellega, et transport, millest tuleb juttu, on seotud ka teatud uue infrastruktuuri ülesehitamisega. Nii nagu näiteks raudtee, tema jaoks on transporti vahend, on seal siis vastavalt vedur, vagun, mis iganes, aga transporti infrastruktuur on kõik see, mis millega, mida see transport veereb, kuidas see teda teenindab ja nii edasi. Ja sama lugu on ka siin see uue põlvkonna transportiga, aga milline see on? Nüüd me hakkame sellest natuke rääkima. Selle autoriks on Anatoli Junitski, kes on Valgevene pärituluga vene teadlane. Tal on palju? Praktiselt kõik leiutised ja tähendab patentid, mis on seotud selle transportiliigiga, uue põlvkonna transportiga, on tema nende autor. Rohkem kui 140 leiutise ja 18 monograafia ja nii edasi ja nii edasi. Palju teadustöid. Tema on Skyway peamiste firmade peadirektor ja ta on ka peakonstruktor muide. Ja autodusid on tal hästi palju, ma ikka neid kõiki lugema, et ta on, mis on oluline minu jaoks, on ka see, et ta on kahe ÜRO projekti juht ja ta on võitnud vastavad konkursid, et sinna saada, et saada need toetused. Muide ka seda, mis praegu toimub ökotehnopargis, see on ka mingil määral ökoosa on seda toetab ÜRO. Nii et lähme edasi. Siin on näidatud, tähendab 15 konstrueerimisbüroo, sellist osa on siin koos, 15 suunda töödeldakse viies osakonnas. Nii et siin on tugevalt üle 200, pildil nad kõik ei ole, aga kokku on büroos praegu 190 konstruktori, konstruktorid, projekteerijad, disainerid, võimalikud programmide koostajad ja nii edasi. Nii et see on vanadest piltidest ja ma ei hakka neid asju praegu teile siin seletama ja tuleme selle juurde, millega on siis üldse tegemist. Vaadake see uus transportiliik, ta hõlmab kõiki transportiliike. Linnatransport, esimene. Siin see, mis siin toimub. Tema põhilisteks näitajateks on see, et ta võimaldab liikuda maakohal infrastruktuuri, nagu me siin näeme. Näete, üks hetk, ma võtan siit omale selle kuramust edasi tulla. Ta on kuskil mujal.
üks hetk ma vaatan, kuhu ma selle panin, aga miks ta sinna kadus. Siit ära minna, no ja küll. Tähendab, me näeme siin nurga ankru talana ühte hoonet all ja see ongi siis ütleme selle infrastruktuuri üks osa. Linnatranspordi kiirus liikumise kiiruseks on 150 km tunnis, see on tema tippkiirus, aga no, keskmiseks kiiruseks kujuneb kuni 100 km. Kui me täna vaatame oma spidomeetreid, siis meie liikumiskiirus on kuni 30 km tunnis, hea kui me liigume. Me hästi palju seisame ja et jõuda ühest linna otsast teise on palju probleeme. Sellest me täna ei räägi. Ja selle linnatranspordi kasutamise raadius või noh, ütleme vahemaad on kuni 200 km võib-olla. Ehk siis meie Eesti oludes sisul, et me saame seda linnatranspordi vahendit kasutada peamiste kõikide meie Eesti linnade vahelistes liikumises, rääkimata sellest, et kui me loome mingisuguse kiirtranspordi, siis on ka võimalik kasutada ülikiirtranspordi, aga kuna ta liigub märksa suuremate kiirustega, kõrgemate kiirustega. Ja järgmiseks on kaubavedu. Kaubavea tähendab, see toimub täpselt samal infrastruktuuril, aga teiste liiklusvahenditena. Siin me näeme unikaar, üks unipaike või vabandust unikauba kuidas nüüd eesti keeles paremini öelda, noh, trakid või igal juhul kaubaveo mahutid. Ja seal liigutakse 120 km kiirusega tunnis ja vahemad on kuni 10 000 km, mis on siis ühe kaubaveo rongi või noh, ütleme sellise koostise liikumise kaugus kuni 10 000 km. Ja järgmiseks siis kolmandaks transpordiliigiks on ülikiire transport. Tema kiirus, tippkiiruseks on 500 km, kuigi võib kiiremalt liikuda ja mahutab kuni 500, või 500 inimest maksimaalselt, oleneb sellest, millise junibussiga on tegemist. Siin on suhteliselt suur junibus ja see mahutab üle 200 km, või üle 200 inimese. Kõikide nende kohta võib öelda, et nad on ohutud, kindlad, ummikute vabad, kasutatavad iga ilmaga, universaalsed, turvalised ja noh, mis siia veel kõiki juurde öelda. Ja loomulikult nad on ülimalt efektiivsed ja noh, ütleme, kulusäästvad. Nii et ja on veel neljas transpordi vahend, see ei ole transpordi liik, aga on transpordi vahend, eks siis kerged innovaatilised mudelid reisijate veoks, unibike'id, mis siis mahutavad ühest kuni siis seal kuni kuue inimeseni, siin on kolmene, pärast ma näitan, Berliinis oli kahe inimese variant esindatud selline, nagu ta siin on, seda me sealt näeme, no enam on midagi taolist. Nii et nende liikluskiiruseks on kuni 120 km tunnis ja nende infrastruktuuri üles ehitamiseks ei ole nii palju kulusid tarvis, kui harilikku transporti puhul, transportivahendite puhul. Ja selles mõttes nad on odavad, nad on kiiremini kasutusse võetavad ja nii edasi. Ja kasutatavad nii turismis kui ka ajaveetmises. Ja siit me praegu näemegi, ilusti näete, see on kuskil 500 reisija ülikiirrong üleval estakaadil, transporti infrastruktuuri teise ülimesel estakaadil. Ja alumisel me näeme linnatransporti, mis siis liigub kuskile näiteks Tallinnast Tartusse, aga see üleval liikuv on meil küll, et Eestimaal ei ole nii kõrgeid mägesid, aga ärme sellele tähelepanu praegu pöörame. Ja all liigub see, mis läheb kuskile Tartusse näiteks. Kuigi ütleme juba 200 kilometrisel vahemaal on mõtet sõita, kui seal on ka paraleelselt on olemas ülikiir transporti vahend, sellega ületada näiteks, no miks ka mitte 20 minutiga ütleme Tallinnast Tartusse saada. See on märksa kiirem kui ülemistelt kuskile sadamasse või siis kesklinna või siis rääkimata sellest, et Mustamäele saada. Nii et nii ta on ja need on siis peamised sellised, ja mis oluline, siin üleval nurgas on kirjutatud, et loodussõbrali. Vaadake, et kasutatakse elektrivahendid. Keegi, kes on varem lugenud ja ka praegu põhjalikumalt uurinud, on ka
juttu sellest, et kasutatakse ka diiselgeneraatorid, et siis diiselmootorid, aga seda on selle jaoks tarvis, et turvalisuse aastet tõsta ja seda ka algstaadiumites, ehk siis algsetel perioodidel, kui ehitatakse ja võetakse kasutada seda tehnoloogia. Oluline on see, et see tehnoloogia on välja töötatud, ta on sellises faasis, kus teda tuleks sertifitseerida. Ja võt, selle jaoks toimubki see asi siis ökotehnopargis ja siin on veel kord selline loetelu, et see on sotsiaalne, turvaline, mugav, kestev ja nii edasi. Sellest me juba rääkisime ja tuleme selle ökotehnopargi juurde, siis pärast ma tulen siia veel natuke tagasi. Näete, ja see ökotehnopark, mis siis on Valgevenes käima pandud, näete, siin on küll vene keeles, aga Belarus on Valgevene, Minskist 65 kilometri kaugusel ehitatakse, ta on siis praeguses 7. Etapil ehituse, etapil kokku on need 15, ehitatakse, siit me näeme, kahju ma ei saa siit kuskilt omale seda näitamiseks, üks hetk kohe ma leian selle üles. Ma saan selle siit kätte, ei saa. Mõita, aga okei. Praegu ei ole, ei saa kuskilt seda noolt kätte. Siin on siis linnatranspordi, ehk siis linnatranspordi kõige lähemal siia meile. On näha, et on linnatransport ja kõrge ülekiire transporti sertifitseerimise rada. Sellel ökotehnopargi territooriumil on üks natuke üle 1 kilometri ja sealt välja on veel 15 kilometrit ja see on siis juba selle ülikiire transporti sertifitseerimiseks. Ja kõrval on siis paremalle või vasakule sinna minnes mööda seda siitpoolt, kus me vaatame. Keskel on ka samuti linna transporti, aga seal on teist liiki. Kui siin on meil peal sõitev, siis seal on RIP variantid kasutuses ja see trass on ka natuke üle 800 meetri ühele poole ja siis tagasi ka samuti. Ja me näeme siin võimalike variante, kuidas see junibuss saab seal liikuda selle sertifitseerimiseks ja kaugemal kõige äärmine sinna poole vasakulle, siis on meil kaubaveo trassi, kaubaveo transporti liigi sertifitseerimise trass. Ja keskmises ma unustas öelda, et siin ka sertifitseeritakse kergliiklus vahenditeks siis junibike. Lähme edasi, tuleme tagasi vabandust. Nüüd kõige olulisem. Vaadake, millega see transport üldse erineb kõigist muudest. Selle peamised Skyway tehnoloogia või üles ehitatud transporti Skyway tehnoloogial, tema eripärasus ongi selles, et tema reis on selline, nagu on siin praegu kujutatud. Ja Junitski ja tema partnerite, konstruktorite geenius ongi selles, et ega kui nii võtta, siis ei olegi midagi sellist erilist välja, uut mingit, uut labidat välja mõeldud või mingit põhiasja. Aga tegelikult on võetud reis, aga see reis on tehtud karprauast, näete, karpraud. Seal sisse on tõmmatud ja siis trosside kimp või traatide krimp, mis on siis, nad on teatud pingestatud trossid, ehk siis eelpingestatud traatide või trosside kimp, mis kinnitatakse ankru talade külge. Ja antud juhul, kui vaatame siin paremas nurgas, on selline betooniskonstruktsioon ja metallkonstruktsioon jookseb sealt üle, siis see betoonkonstruktsioon ongi üks ankru talades seal ökotehnopargis. See on selle, ütleme, kuvand siin praegu meil ees. Ja need trossid või siis ütleme need pingestatud traadid kinnitatakse ühelt poolt, tõmmatakse pingule teisele poole ja nad on selle karprauva sees. Aga nad on siin kinnitatud oma vahel, plus karprauvast reis on täidetud spetsiaalse täidisbetooniga, eribetooniga. Ja kroonib seda kõiki terasest kate, ehk siis teraskroon kate, mis on siis aluseks
sellele rataste paarile või ratastele, mis seal siis tegelikult viivadki selle transpordivahendi edasi või tagasi või noh, annavad tal liikuda seal. Võt, see ongi oluline. Ja vaadake, geenius, Junitski geenius on selles, et tegelikult kui me vaatame ja kes asja tunnevad, siis on pingestatud traatide või trosside kimp. See on tegelikult vantmeetod. Ehk siis me näeme palju sildu, me näeme palju konstruktsioone, kus kasutatakse seda tehnoloogia. Aga ta on selle ilusti ehitanud tulevase relsi sisse. Ja see ongi hästi tugev nipp. Nii et ja liikumine toimub peamiselt siis vastavalt sellele, kui me siin näeme. Me näeme siin kahte praegu tugi uut tüüpi relsi. Nad on tõstetud maakohalt. Võt veel üks selline eripärasus on see, et see transportisüsteem või terve see transporti, noh, jah, infrastruktuur on tõstetud maakohale kahest kuni vajaliku kõrguseni, kahest meetrist kuni vajaliku kõrguseni. Näiteks Austraalias on 5-20 meetri kõrgusele, aga alla 2 meetri, noh, võib olla, aga ei ole eriti soovitav. Ja mis on oluline, on need rataspaarid, et siis ratasmootorsüsteem. Vaadake siin, kus on see ümmargune valge ring, me näeme külgtoe ratas, aga üleval on siis koos mootoriga ja elektrimootor ühendab nii veoratast kui ka siis tugiratast. Ja need kaks, ja seda on ka igal junibussil oleval rattal või vabalt näe rattal on selline süsteem, millel kõikidel ratastel on oma analoogne süsteem. Ja sellega väheneb, ehk siis 100 korda umbes on turvalisus tõuseb ja 10 korda on veel tänu sellele ka veel tugevneb, ehk siis ütleme niimoodi 10,000 korda on ta või üle 1000 korda on ta noh, ütleme, turvalisem tänu sellelt on külgtoe rattal. Ja siit me näemegi praegu, et Skyway võimaldab säästa rohkem kui üle kui selle tehnoloogia või millal see tehnoloogia tuleb kasutusse, siis sisuliselt üle minnes sellise uue põlvkonna transportile me noh, teenime seda, et maailmas täna kukub ligi 1,5 miljonit inimest iga aasta tänu transporti õnnetustele. Ainult auto ja rongi transport õnnetustele. Nii et seoses sellega on suur selline nahtlane, kui nii võib öelda, inimeste säästmine. Ja siit me näemegi, tuleme tagasi veel siia. Ja oluline on selle tehnoloogia puhul see, et see tehnoloogia on hinnatud tema võimalused 400 miljardi dollariga. Ja see võimaldas ka luua sellise aktsiakapitaliga aktsiaseltsi, mille ülesandeks on see tehnoloogia sertifitseerida, siis see väärtustub juba reaalselt ja selle protsessi, ehk siis ekotehnopargi ehitamise protsessi jaoks oligi loodud teine aktsiaselts, mille ülesandeks on need aktsiad haldamine, hoidmine ja sellega siis praegu tegeldakse, et crowdfundingu kaudu finansseerimist ökotehnopargi ehitamisele ja selle tehnoloogia sertifitseerimisele tagada. Ja siit me näeme, kuna kolleegid ja sõbrad, mul on jau olla selle juures kui eelmine aasta. See on eelmine aasta. Sellel ökotehnopargi territooriumil oli veel tühere maha, kasvasid puud, metsikud puud, rohi oli. Ja Anatoli Junitski, kes on siin esiplaanil, pani kapsli mulda selle 0 kilometri ehituse alguseks. Eks siis on aja kapsel, mis võetakse üles kunagi tulevikus ja see on praegu 0 kilometri all. Seal ei ole praktiselt mitte midagi ja täna on juba suurem osa, noh ütleme niimoodi, peaaegu pool ehitusest ökotehnopargis on teostatud. Küll ei ole seal veel palju puid lisaks istutatud, aga on viljapuid istutatud ja me juba esinesime Berliini Innotransi messil ja sellest me ka räägime. Ehk teisi sõnu, möödunud on natukene üle aasta. See on eelmise aasta maikuu.
Ja sellel aastal, selle aasta maikuus me juba olime seal ja rääkisime sellest, kuidas need asjad on arenenud. Nii et tuleme ka selle asja juurde tagasi ja vaadake, on huvitatud nii Euroopa Liit, on olemas Austraalias, sellest me räägime ka veel paar sõna, Venemaa, paljud Boliivia, Vietnam, Dubai, ehk siis Araabia Ühendemiraadid, kellega on siis eel kokkulepped tehtud, kavatsuste protokollid ja sisuliselt kõik ootavad sisuliselt, noh, ootavad ja valmistuvad ette, et ehitusprojektidega peale hakata siis, kui sertifitseerimine käib. Kõikide ette on jõudnud Austraalia, kes paralleelselt nad on tajunud, et on tarvis ja on võimalik paralleelselt alustada projektiga. Nad on projekti dokumentatsiooni ettevalmistamist alustanud koostöös Minski projekteerijatega ja sisuliselt, noh, nad ka ootavad ja nad on valmis sisuliselt selleks. Ma rääkisin Rod Cookiga, kes esindab Austraalia Skyway, nüüd juba Rod Cookiga, ta oli Berliinis ja ta ütles, et sisuliselt nad on valmis paralleelselt alustama ka sertifitseerimist juba seal Austraalia oludes selle trassi põhjal, mille nad ehitavad. Sellest me natuke veel räägime. Nii, ja siit ongi Rod Hook koos Anatoli Junitskiga, kus nad siis kirjutasid alla kokkuleppe, et alustada seda Austraalia projekti. Seal on tegemist 500 meetri pikkuse, näete, siin on olemas alt üles läheb selline must rida, riba, ja see ongi see, ootan, ma saan siit vist kätte selle. Oot, ma sain kätte oma selle. Näete, siit ta lähebki alt üles selline riba ja see ongi see trass. 500 kilo, 500 meetrit tuleb ülikoolist, Flandersi ülikoolist, kus õpib 25 000 tudengit ja nende kampuseni on suhteliselt maa ei ole pikk, aga tegemist on, vaadake, millise tohutu transporti sõlmega. Siin on nii tee kui raudtega tegemist, lisaks on siin betoonist ring tee ja läbiv tee ja tudengitel on ülimalt raske sealt läbi saada ja tegemist siin ongi nii, et see trass kulgeb 5 kuni 20 meetrini, kõige kõrgemalt ta läheb siit, kui ta läheb üle selle betooni trassi ja siis tulebki siia rahulikult kuskile mõistlikule kõrgusele ülikooli kampuse juures inimesed saavad välja. Nii et võeti see praegu aluseks ja sellega alustatakse ka Austraalias. Vaadake, ma juba nii kaua kui pärast võib-olla unustan ära, otse ütlen veel välja, et kui ma vestesin Rod Cookiga, siis ta ütles, et vaadake, selle Berliini messi suur pluss oli ka see, et Austraaliast tuli teade, et seal kavatseti varem, tähendab Adelaida osariigis, kus see Flanders asub, ehitada kaks pikka trammi marsruuti kuni 50 kilometrit teatud elamute vahel. Aga tänaseks ta ütles niimoodi, et on peatatud need projektid ja oodatakse Skyway tulemusi. Et kui see tehnoloogia või mitte kui, aga millal see tehnoloogia saab sertifitseerimise, siis kohe alustatakse selle, noh, ütleme, projekteerimisega juba nende trammi trasside baasil, noh, asemele. Kuna saadakse aru, et see on juba üleeilne päev, nii palju Austraalist. Ja teine suur plus tõttes niimoodi, et käidi juba kaks Austraalia delegatsiooni käis seal vaatama seal käsitsi käppimas neid junibussi ja junipaiki. Ja nad arvasid niimoodi, et kui Rod Cook jõuab Austraalias, et nad tahaks ka sellest transportitehnoloogiast rääkida. Ja nad leppisid isegi kokku, kuidas nad seal edaspidi kontakteeruvad. Nüüd ma ei hakka praegu pikalt rääkima, millega ma juba ütlesin teile, et on tegemist meil siin, näete, sellise struktuuriga, et see on peamine tehnoloogia hoidja ja tehnoloogia omanik, Global Transport Investment, aktsiate kapital on 400 miljardit, aktsiad on A lihtaktsiad ja B privilegeeritud aktsiad, ühtesid on 70%, teised on 30%. Ja 70% ja 15% privilegeeritud aktsiad Unitski Corporationil, ehk siis korporatsioonil, ja nad lihtsalt seisavad järgmiste projektide
noh , ütleme tarbeks ja 15% nendest priviligeeritud aktsiatest pandi aktsiakapitalina Eurasian Railway Systems Holdingisse ja teda , temal aitab nende noh , ütleme aktsiate investeeringute korraldamiseks Skyway Capital. Aga 60 ja see 15% on ka parajasti 60 miljardit aktsiaid. Ehk siis neid kasutatakse tagatisena nendele investeeringutele, mida siis inimesed, investorid on valmis panema ökotehnopargi projekti, mille projekt maksumuseks on 300 miljonit. Ja see ökotehnopark on, no ütleme niimoodi, see on esimene selline sihtprojekt ja tema põhiülesanne on selle tehnoloogia sertifitseerimine ja selle tehnoloogia esindamine, ehk siis olla selle tehnoloogia ja transportivahendite esinduslik plats esimene. Käib juba Austraaliast ja ei välistata, et ka Euroopa Liidus selleks võib saada Eesti, kuhu ehitatakse järgmine ökotehnopark. Ja nüüd on veel niisugune lugu, et ja siin ongi kõik selle pildiga. Ma võtan selle jälle sealt välja, ma jälle panin selle kõrvale. Sellest me täna ei räägi, sellest me ei räägi. Ja need, kes teid on kutsunud, kes on täna siin uued, tähendab, ma arvan, et inimesed räägivad teile nendest aktsiatest. Küsimus on selles, et on head võimalused tänaseks veel. Siin on tegemist on meil 7. etapiga. On võimalikud noh, mitmesugused diskontid, ehk siis mida see diskont tähendab, see tähendab seda, siin on küll vene keelest kirjutatud, aga juba lähiajal, kui täna juba ei ole, ma arvan, et siis lähipäevadel on meil ka eestikeelne variant olemas kabinetis, kui inimene liitub, saab selle võimaluse, noh, täielikult kõiki näha eestikeelses versioonis ja tegemist on siis ütleme $25.60 jooksul, inimene seal on võimalik investeerida, tagatiseks on talle 26 250 aktsiaid, mis siis kui investeering lõpeb, siis inimesel on võimalik valida, kas ta ootab nende selle $250 tagastamist 3 aasta pärast või noh, teatud kui on tulu siis teatud protsentidega või kohe võtab need selle tagatise enda omadisse, ütleb, et ma ei hakka ootama, mul on tuvi. Ja loomulikult on see minu arvates on see märks huvitavam ja noh, soodsam, sellepärast, et täna ühe aktsia eest ma saan siin märksa rohkem neid aktsiaid, mul siin praegu ole see numbreid. No näiteks alumisel variandil, kui ma $500 kuus investeerin 10 kuud, eks ole, ja siis ma saan 5000 investeeringule, ma saan 1,350,000 aktsiaid. Ehk siis diskont $1 investeeritud dollari asemele mulle tagatakse seda 270 aktsiaga, mille ühe aktsia nominaalväärtus on $1. Ja nii vastavalt sellele siis millise paketiga on tegemist. Nii et ma ei hakka praegu sel nendesse asjadesse rohkem laskuma. Saate teavet, kellel on rohkem huvi oma nendelt, kes on teid kutsunud või siis noh, saate seda hiljem uurida. Tulge laupäeval meie seminarile, mis toimub Euroopa hotellis kell 12. Seal sellest natuke ka räägitakse. Ja ma tulen nüüd selle 7. etappi juurde. Näete, me oleme nüüd 2016 kokku on 2014. aastast. Vabandust, ma jälle näitan seda, mida te ei näe. 2014. aastast, millal üldse selle projektiga alustati. Millega alustati? Alustati sellega, et loodi investeerimise süsteem rahva investeerimise põhjal, ehk siis crowdfundingu põhjal. Ja töötati, aga ennel töötati loomulikult välja äriplaan, mis nägi ette 15 etappi aastast 2014 kuni aastani 2017, 15 etappi. Ja täna me oleme 2016, oleme siin kuskil keskel, eks ole, ehitus käib, 2014-15 oli projekteerimine, gruntide otsimine, sõitmine ühest kohast teise, leiti lõpuks ülesse ja nagu ma ütlesin, 2015 alustati mais ehitamisega. Saadi kõik ehitusload, muud dokumentid ja edasi. Ja täna me oleme 2016, kus juba käib demonstreerimine ja on alanud sertifitseerimine. Vaadake, keegi mulle ütles, et no kulla sõber, et vaata, mis sertifitseerimist sa räägid.
aga tegelikuses spetsialistid ütlevad, et juba ehitamine on sertifitseerimine, kuna sertifitseeritakse kõiki konstruktsioone, mida toodetakse ja mida paigaldatakse. Ja praegu nende paigaldus on käimas Marina Gorkas, kus on see ökotehnopark Valgevenes. Ja lõpetatakse siis, on kavas lõpetada see ehitus ja anda eksploatatsiooni see park järgmise aasta keskel. Nii et ja sellega oli seostatud ka äriplaan, see võimaldab siis hakata välja minema IPO kaudu rahvusvahelise börsile. Kahjuks, no vahepeal on räägitud selles, et jah, juba suvel läheme, aga just täna oli päeva alguses oli juttu ühe suure fondiga, kes, mille spetsialistid ütlesid, kullakesed, ärge kiirustage. See, et midagi hirmsat ei ole, inimesed saavad ilusti aru, olulisem on see tugevalt ettevalmistuda, et mitte lihtsalt välja minna ja vaadata, mis seal öeldakse, aga välja minna juba nii, et üks aktsia ongi üks tulla. Kas te seda ei taha? Ma ütlesin, loomulikult tahame. Vot siis on tarvis tugevalt ettevalmistuda. Ja mina arvan, et see on õigus. Mul on kogemus elus olnud, ma ei hakka nimetama praegu firmasid. Eesti firma üritasime minna suur firma. Ta, me kõik teda teame, üritati minna Londoni börsile, see oli aasta 2006-2007 ja IPO valmistati ette, tolles rahas sai makstud üle 2 miljoni krooni ja tegelikult välja minna taheti Eesti rahas väljendutuna 350 miljoni kroonise aktsiate pakiga. Nii et taga oli tugev kinnisvara ja lõpuks valmistati, firma valmistas küll hästi ette, aga kahjuks jäi puudu ja tuli välja, et oleks parem olnud, et kui mitte sinna minna sellel ajal, aga kuna kõik tahtsid kiiresti neid aktseid imiteerida seal ja vaadata, mida siis turg pakub, aga aeg ei olnud päris õige, saate aru 2007 algas peale 2008. aasta ettevalmistus ja me teame, mis 2008. aastal kinnisvaras toimus. Nii et alati tuleb olla mõistlik, nii palju sellest, muidu ma liiga pikalt räägin. Ja seitsmes etapp oligi meil, näete, siin olid diskondid üks kõige nohtema väiksemad alates, no keskmisel arvestuslik, need on sellised siin. Emiteeriti 7 miljardit aktsiat, sellest 60 miljardist aktsiakapitalist ja tähendab investeeringuid äriplaani järgi, see pidi tooma ja peab tooma 15 miljonit, mis on ka praegu peaaegu olemas. Nii et tegemist on kulakesed üleminekuga 8. etapile ja sellest ma ka veel natuke räägin hiljem. Nii et vaata, mis siin meil veel öelda on. No ja näete, 2016. aasta eelarve, siin on ka välja toodud, on 105 miljonit dollarit. Liikuv koosseis on 22 miljonit, seadmede süsteemid, sõlmed 19 miljonit ja nii edasi. Ma ei hakka siit kordama te lugeda, kõik ise oskate. Ja järgmisena, tänaseks on ollakse 80. maailma riigis, üle 80 juba. Liitus veel kolmest riigist inimesed Berliinis, nii et keegi ütles, et on 85. maas on Skyway esitatud ja Skyway Capitali, noh, nõnda nimetud investorid on olemas. Ja kokku on aktiivsed investeerijad on juba 100 000 aktiivsed, mida tähendab aktiivne, kes on loonud endale suurema või väiksema investeerimistrateegilise plaani ja noh, aeg-ajalt kord kuus või paar korda, kolm korda aastas tegeleb sellega, et ta vaatab ja investeerib sellesse tehnoloogiasse ja selle tehnoloogia arendamisse, välja viimisesse kasutusse. Ja neid, kes on korragi, kas või ühe korra investeerinud, on üle 300 000. Nii et ikka tugev selline koosseis juba on olemas ja asi liigub sinna poole, et me jõuame varsti Venitsi poole. Nii et ma veel teiega ei jäta ülevasti, kas on selles suhtes küsimusi praegu. Ma siit praegu lõpetakski selle tehnoloogia esitlemisega. Nii ei ole.
nüüd tulemegi võib-olla Berliini juurde ja ma ei hakkagi siin midagi muud teile eriti rääkima. Vaatame. On hästi näha. Nii. Jälle ma ei saa seda kurnama. Mis jamal see on? Ma ei saa kuidagi seda nukku siit kätte. Nii, Berliin. Aha, olemas. No lõpuks sain jätta Eesti. Nii, vaatame nüüd niimoodi. Siit on siis pea sisse pääs sellele Berliini näitusele. Ja esimesena, kui ma astusin sisse, ma nägin seal videod, mida näidati ja... Mul tekis selline statsioon, vaadake millise tohutu raud, see ei ole kõige tohutum veel, aga ikkagi rägastikuga rõlsside, rööbaste, nagu eesti keeles öeldakse, suure tammiga, mis kulgeb mööda maad. Vaadake, kui palju maad on ühelt ja teiselt poolt rivatud ja nii edasi. Et see on ikkagi tohutult priiskav ja noh, tõne, see on ikka heelne päev. Ja näete, minnes sellele näitusele Berliinist, minnes üle silla, vaatasin, see on metro, siin on kohe selline kanal, kus sees on metro, kiir, elektrikiirrong, elektrirong, mitu rida transporti ja seal oli veel üks liiklus arter olemas. Nii et tohutub ja see kulgeb, noh, ütleme keset linna. Siis vaadake, siin on näiteks seal kõik on näitused. Näidati selliste asja nagu tohutu selline, noh, ütleme, liikuv rong, kus sees on sahk, lükkab lund eest ära nii edasi. Meie räägime transportist, mis on ilmastiku kindel. Ei jäädega lund, tal ei ole mingit sellist ohtu tähendab. Ja järgmisel ongi istub meie peadirektor, istub selles unibike'is, see on see liiklusvahend, kerge liiklusvahend, see on kaks istekohta. Me veel näeme seda pilti, teist pilti natuke edasi. Siin mul õnnestus teha pilti parajasti, ma astusin sisse ja mehed ühelt poolt Rod Cook ja Viktor Baburin tulivad suurelt noh, avamiselt ja me just kohtusime, tegime siva pilti ära, kuna arvasime, et järsku ei õnnestugi enam pilti teha. Nii oligi, me ei saanudki niimoodi kolmekesi kuskil enam pilti tehtud. Nii, ja kohe sukeldusime noh, suhtlemisse seal ekspositsioonil. Meil oli kaks ekspositsiooni, üks oli informatiivne selline seal sissepääsu juures, noh, suhteliselt lähedal sissepääsu poolt. Näitus on mitmeid kümneid hektareid ja neljandas sellises ekspositsiooni saalis oli siis meie ekspositsioon, mis kus seisid Unibus, näete seal tagapool me näeme Unibussi, vabandus. Siin me näeme taga minu peadega suurt, nagu minu pea, ma ütlen, suugused kiilgavad vastu Unibussi külge minu pea laup, eks ole. Ja siis idamaise päritoluga inimeste taga on Unibike, aga sellest me räägime. Ja tõesti oli palju inimesi. See ei ole kõige õnnestunumad piltidest, aga on näha, et seal taga on inimesi ja noh, kõigile tuli seletada, rääkida ja kõik suure huviga seda noh, uurisid ja olid noh, igate pidi asja juures. Ma siia panin ka pildi, kus me näeme mootor ratast, ratas mootorit vabandust. See on ratas ja mootor siin tagane ja see on pidur. Siin on praegu variant, kus pidurdatakse harilike piduritega, aga sisuliselt see süsteem võimaldab ka pidurdada ja see on spetsiaalselt siia pandud, et kõik arvaks, et need ei olegi nii targad, kui räägivad, piduri ketas on siia pandud. Aga sisuliselt saab pidurdada ja see ka hakkabki nii toimuma selle elektrimootori lahendusega. Sees on lahendus olemas. Ja siit me näeme Unibike, ehk siis seda vaadake, milline sale ilusa konfiguratsiooniga selline vahend. Siin on tal üleval just see koht, kus siis
põhirööbas jookseb läbi, ta on ühe rööpaline ja võtud nii ta on sealt eestpoolt vaadatuna. Selline hästi iluse sale. Siin me istume koos Sibirjakoviga, istume Juni bussis. Seal on kõigest kaks istekohta, ülejäänud on kõik seisukohad. See on siia lihtsalt juurde toodud üks istekoht, kuna Sibirjakov Pereskovi kaudu tegi seal palju saateid. No, ja ülejäänud on kõik seisukohad Juni bussis. Me seda näeme ilusti pärast hiljem, milline ta näeb välja. No, näete siit kaugelt vaadatuna, meil jällegi on näha, kui palju inimesi kui kaeg mõgistavad siin, käivad meie ekspositsiooni juures, Junibus on seal kaugemal ja Junibus on siin. Ja nüüd meie nõnda nimetatud suurest meie konkurentist Hyperloopist. Kui te viitsite lugeda, siis sealt ülevalt on võimalik välja lugeda Hyperloop, eks ole, ja tegelikult millega, mida seal esindas Hyperloop. Vaadake, mitte midagi, ainult teatud väiksed visioonid olid nii ühel, siin on ka, see on informatiivne koht, kus nad rääkisid selle ja olid nõnda nimetud 3D prillid, need aeti pähe ja siis sul oli võimalus liikuda kosmoses oleva kapsli sees. Noh, jah, midagi muud. Ja palju muidugi reklaamisin selle poliidi külje peal ja kui ma olin seal suuremas ekspositsioonis, siis seal ka ei olnud mitte midagi, oli üks ekraan, kus näidati siis, kuidas teostati nõnda nimetatud, kes on sellega kursis, siin maikuus kuskil aprilli lõpus, maikuus teostati Nevadas ühes kohas, ühel polügonil kiiruskatsetusi, aga nad olid niivõrd labased, kus praktiselt ei olnudki hyperloopi kui sellist, lihtsalt mingisugune mootor, aeti 3 sekundiga kiirusele 168 või 165 km tunnis ja vee kogus seda siis pidurdas 8 meetriga pärast. Ja seda peeti siis suureks selliseks saavutuseks. Ja kui ma küsisin, et kui palju energiat kasutati selle peale öeldi, et ligi 1 megavatt. No ja siit me võimegi rääkida, millest me räägime. Eks ole hyperloopist, mis peab liikuma vaakumis ja saama sellise kiiruse kätte. Vaakumis on kergem liikuda kui mööda rööpaid, aga sisuliselt seal mitte midagi reaalselt ei näidata. Ja ei olnud seda näidata ka siit selle näitusel. Kuigi palju räägitakse, juba tahetakse Helsingi Stockholmisse sõita ja Venemal Peterburist Moskvasse, mis iganes. Aga need on ilmselt kõik sellised, ütleme niimoodi, reklaami võtted seni maani küll praegu vähemalt. See on minu järelikus. Siit on võimalik näha, ma siis testisin selle ära, näete, ma olen siin prillidega ja ma näen, mis siin selle vaguni sees siin või selle poliidi sees toimub, eks ole. Ja siin me algpool näeme, mis toimus meie. Näete, siin üks käib, keegi enam ei uudista. See on meie selline infolaud, kus siis inimesed pidevalt olid juures. Ja pidevalt keegi pidi seal, see paar inimest olid siis kapitalist ja teistest organisatsioonid, kes siis seletasid ja inglise ja saksa keeles, siis ja ka vene keeles, sellest, mis siis seal üldse on esindatud. Mis veel hakkas silma? Ja ütleme, need kõik suurem osa tarkadest inimestest, kes seal olid, kõik tõdesid, et aga ei olegi uut tehnoloogiat sisuliselt. Kas tahetakse metallrataste pealt üle minna sellistele kumratastele, teha väiksed sellised liikuvad kabiinid linnas, aga nad kõik nõuavad nii kuni alust ja liikumist teede peal. Siin siis me näeme, selles üldises kletis on seal esindatud Next Future Future, siis järgmine nägemus, näete, kuidas nad vagunud siin liikuvad ja kõrval on siis Skyway tehnoloogia. Ja loomulikult siin on lihtsalt visioneerimine ja mingid väiksed maketikesed ja meil on tööstuslik näidis välja pandud. Ja kui ma paljudele või mõnedele olen juba rääkinud, aga kui näiteks kaks korda Siemensi kuidas ta eesti keeles on? Peadirektori asetäit käis kaks korda sellel Skyway ekspositsiooni ja ta mitte kuidagi ei võinud aru saada, tähendab, et kuidas nii,
et kus see üldse Valgevene asub. Et kuidas on võimalik, et seal ehitati selline tööstuslik näidis ja ta on juba siin väljas. Ta, tema jaoks oli noh, suur šokk sisuliselt. Kuigi ta ütles ise tõdes ka, ütles, aga siin midagi muud ei olegi kuskil näitusel. Et sisuliselt tegeldakse sellega ja peetakse innovaatiliselt, et midagi kasutatakse kuskil rongis wifi, wifi või siis parendatakse ülesõitude noh, tehnilist või tehnoloogilist poolt, mis siis tähendab seda, et saaks pehmemalt ülesõidust üle saada või siis automaatika töötaks paremini. Ei võimaldaks inimestel siin ette jääda. Või siis rongides mingisuguste selliste, noh, ütleme, teatud nipet-näpet ratsimistega on tegemist. Sisuliselt uut tehnoloogiat ei ole. On küll tarkvaras, infotehnoloogiates on midagi üht-teist, mitte midagi muud põhimõttelist transporti. Nii et see veel kord tõestas seda, et me oleme teiega õigel teel, sõbrad. Näete, siin ongi praegu üks selline, noh, ütleme, raudtee pealt üleminek sellistele. Ega siin midagi uut ei ole, keegi ütleb, et noh, samasugune nagu buss, eks ole. Sisuliselt küll, aga seda presenteeriti seal, kui ütleme, tram, mis liigub kumratastel ja ka sisuliselt nõuab nii teatud alust, eks ole, ja magneetilist riba, mille järgi sellega liigutakse. Ja seda seal presenteeriti kui vahendit, millega saaks liikuda lennujaamadest raudtejaama, ehk siis sellised transporti jätkuliikumised linnas või noh, ütleme selliste liikluskeskuste vahel. Siit ma tõin pildi teile, näitan kõik, kuidas siit välja näeb, ehk siis Kawasaki, seal praktiselt on ka mõned inimesed, eks ole, ühel firmal seal praktiselt ühtegi kedagi ees ja see oli seal meie kõrval kohe, meie ekspositsiooni kõrval, kuigi oli suhteliselt suur väljak nendel siin. No, siit on veel näha, näete sellist, siit on hästi näha seda Unibike'i, kus istuvad kaks inimest, üks saab isegi pedaale vändata, anda elekter, mõlemal on teatud ekraanid olemas, kus siis on võimalik jälgida paljusid huvitavaid näitajaid, on võimalik õhu voolu sinna reguleerida, muksed käivad kinni ja hästi mugav istuda ülimalt organiliselt tehtud istmed. See on kõik designerite ja projekteerite töö ja siit ongi praegu näha, et on minibus ja minibus. Üleval me näeme kahte, tähendab nõnda nimetatud rõõbast, mis siis on aluseks minibussi liikumiseks ja see on rippuvariant. Uks käib väljapoole lahti ja see on ka spetsiaalselt nii tehtuda, mitte pikki minibussi ja nii edasi. Nii et need asjad ja näete, milline rahvamass on siin pidevalt esindatud. Nii et see oli selline, ütleme, ülimalt toestav, mida seal kõiki oli võimalik näha. Ja lõpuks ma tõin siin veel ühe pildi, kus on siis näha see sama liiklus, näete, lennujaama ja raudtejaama, kus siis ratastel, näete, siit ühte kohta või siis kuidagi seal veel linnas liigub ratastel liikub tram või trammi kuvand või kuvitis. No vaat, nii palju veel. Ja mis ma veel tahaks öelda teile, kulla sõbrad on järgi jäänud veel aega, kui teil on küsimusi, siis küsige, mis energiat Skyway kasutab liikumis. Elektrienergiat ave. Elektrienergia on peamine, kus juures, noh, me sellel siin nendel konstruktsioonidel, mida ma siin teile esindasin, ma kohe esitasin, vabadust ma kohe näitan teile. Ma võtan ette kohe tagasi. Kui me vaatame neid pilte. Siin on meil. Noh, näiteks siin. Ja siis vaatame siin meil ka. Siin ei ole, aga noh, siit on praegu võimalik vaadata, et need toetalad, kõik need küljed, need kõik saavad olema päikse ja valgusenergia kogujad. Seda ei ole praegu siin kuskil kuvatud, aga see on nii ette nähtud ja on tehtud juba arvutusi nii edasi. Eks siis elektrienergia. Kas läbi firma on ka võimalik investeerida või ainult eraisikune? Erki on võimalik ka läbi firma investeerida ja lähiajal tuleb välja pakett,
spetsiaalselt juriidiliste isikute jaoks. Ta on isegi soodsam natukene kui eraisikute jaoks, kuna temal on nende nimetatud sisenemise lävi on natuke kõrgem kui seal $25, eks ole. Eraisikul on $25 võimalik siseneda investorina sellesse protsessi. Erafirmal on paremad võimalused ja me just siin sakslastega arutasime. Nemad arvasid isegi, et sakslane kohe ütles mulle selgelt, ütles, et no jah, et huvitab, et mina olen firma omanik niikuinii, eks olema partneritega, me lepime kokku, kuidas me seda teeme ja ütles, et kui partner näiteks investeerib ja tahab investeerida, kõigepealt palga kätte saama ja see on meil kuni 65-70% olenevalt sellest, kui palju ma saan. Ja ma pean veel, firma peab nii palju, tähendab, ütleme, sajast saab kätte 35 välja töötatud 100 eurost, ta saab 35 euri. Ehk siis teisi sõnu firma jaoks, eraisiku jaoks, ütleme, läbi palga ei olegi nii kasulik saada, kui seda teha läbi firma. Nii et selles mõttes need oli õigus. Ja meil see saab olema lähiajal, aga kui on selline praegu tehta, automaatselt ei tehta, aga kui teil on selline soov ja võimalus on olemas, siis pöörduge siis kas Raivo Stenmani poole või siis kellegi asjatundjate poole ja seda asja saab organiseerida ja käsitsi korraldada, et mitte oodata, kui pakett välja tuleb. Aga pakett tuleb suhteliselt soodne ja huvitav. Ja seoses siis nende asjadega ma tahaks veel järgmist asjadel öelda, et pidage meelest ja arvestage sellega oma investeerimistrateegia kujundamisel, et on lõppemas 7. etapp. See ei tähenda seda, et ma ergutan või hirmutan. Ei, see on reaalsus. Ja reaalsus on selline, kui ta on. Keegi ütleb, issand jumal, et nüüd on kõik läbi, eks ole. Elu on lõppenud, et vaadake, milline oli diskont oli eelmisel etapil, mis ta nüüd saab olema. Ja muidugi ta on madalam. Aga igal juhul, isegi siis on kasulik investeerida, kui see on üks ühel. Aga täna on meil. Ta oli ka 1-200. No saab 1-200. Midagi ilmselt ei ole. Aga need, kes juba on protsessis, teil on võimalus siis teatud strateegiat üles ehitada. Ja paljudel on tekinud küsimused. Vaadake, need, kes on detsembrikuus investeerinud, detsembris oli ülimalt soodne võimalus investeerida, kus siis olid diskondid, olid kuni 600. Ja neid on võimalik olnud pikendada. Ja kui nüüd minu käest küsida, siis mina arvan niimoodi. Seda otsust lõplikult ei ole langetatud, aga ilmselt saab olema niimoodi, et need, kes on jõudnud juba midagi teha, sisuliselt septembris on paljud lõpetanud, kes on seda pakit olnud ja on pikendanud ja seda on võimalik teha 7. etappi lõpul. 8. etappis me veel ei tea, mis hakkab toimuma, aga ilmselt ma ei välista, ma midagi ei luba, aga ma ei välista, et võib tekida selline pakett, mis võimaldab neil, kes on siis ütleme olnud lojaalsed, saad aru, mis tähendab investeerida detsembrikuus eelmisel aastal ja mis tähendab investeerida oktoobri, novembri või detsembrikuus 2016. Need on ülimalt erinevad asjad. Ja selles mõttes vastu tulles nendele inimestele ei ole välistatud, et võib tekida pakette, kus on diskont natuke teine, aga veel võib veel peale 8. etappi sees on ka võimalik veel pikendada, aga juba natuke väiksema diskondiga veel minna edasi. Nii et arvestagi sellega ilmselt. Siis meil, mis veel? Vaadake, Berliinis tekis huvitav selline jutuajamine ja ma jagan seda mõttekäiku teiega. Siis kui küsiti seal, ühed sakslased vist küsisid, kui ma eksi, et teil on kõik ilusti üles ehitatud, on palju selliseid, vigu esineb vahete vahel elektroonilises keskkonnas ja nii edasi, aga kas te olete arvestanud sellega, et elektrooniline keskkond kuskil, täitsa maailmas või kuskil hoopiski kukub ümber, eks ole. Selle peale midagi targemat ei osanud öelda, et tegelikult on olemas ka sertifikaadid, nende kujundid on kuskil salvestatud, aga
aga selles mõttes, noh, ütleme, nad on elektroonilises keskkonnas ja mina ise pinin endale kõrva taha ja jagan ka teile, et ma soovitan võimalikult need sellistena, nagu nad seal praegu teil on kabinetis, eks ole, kus on minu sertifikaadid, tehke palun need kuandid endale paperi peale valmis ja nad on teil olemas. Ärge hakkake seal kuskilt depositoorimist või sellest rahvusvahelist registrist tellima, aga teatud asjad, tehke need koopiad ära endale, kus on selgelt näha, et ma olen investeerinud ja võtnud enda kasutusse nii palju aktseid paberikandjal. Ja nüüd lõpetuseks ma ütleks nii palju veel, et noh, ilmselt me oleme, kes me siin sees oleme, me oleme suhteliselt juba teatud aja siin sees olnud, mõnel on ka Svigiga, eks siis Skyway Invest Groupiga seost olnud, ka mina olen seotud ja mina olen selle kaudu investeerinud. Ma soovitan ka sealt teatud koopiad ja protsessid seal nohteme korda teha. Ja kellel on soovi ja seal, noh, mulle näiteks Narvas on palju sellised inimesi, kes on seal investeerinud, et no kuidas ma seal tärve lähen, kui nii hea pakett 1600, et ma kogu aeg seda kasutan ja noh, investeerin. Ja noh, teadmiseks kõigile, et on võimalik, kui on soovi, noh, ütleme, teha koopia sellest, et teil seal selline pakett oli ja täpselt samasuguse 7. etapi lõpuni on seda võimalik teha ja samasuguste tingimustega avada pakett algusest peale kapitalis või RSV-s. Panen kapitalis. Ja nii, et kas on küsimusi, kulla sõbra? Aeg hakkab otsa saama. Ma olen peamised mõttekäigud teile ära jaganud, mida ma tahtsin teile rääkida. Ja ma, noh, mul jääb praegu teid kõiki tänada ja kokkuvõtteks ma tahaks seda öelda, et vaadake, oluline oli see, et ja ma tahaks, et see tunne läheks edasi ka teile, et protsess liigub. Ta on tohutu praegu sellise, noh, ütleme, dünaamilise tõuke veel saanud sellega, et me olime Berliinis väärikalt esindatud. Seda oli kõigist asjadest tunda ja näha. Ma veel jagan teile palju tõdesid. Ja palju asju, mis seal oli, ma kohtusin ka Euroopa Raute Liidu, tähendab selle Raute Liidu, Rauteede Liidu, UNIFI arendusosakonna või departemangu juhatajaga, kes ütles, et issand, et kas tõesti siin on selline tehnoloogia, tuli vaatama, vaatas, istus selles Unibike'is, ütles, sellest me peame kindlasti rääkima. Saadke mulle palun elektroonilised kõik materjalid. Mul on tema visiitkaart olemas, ma saadan selle edasi. Nii et palju selliseid teisi tõdemusi. No näiteks tuli Dresdeni, ta ei olnud Dresdenis, ta oli mingi firma esindajana, sakslased tõid selle taami sinna, palusid, et no seletage talle, me ei oska seletada, me ei tea, aga me näeme, et siin on midagi, noh, ütleme, erilist. Ja maksin nendele rääkima ja siis tuli välja, et see ta on praktiselt venelane. Ja ta on Dresdeni ülikooli arendusjuht ja leppisimegi kokku, et ta ütles, et see on ülimalt oluline tudengitele anda kuulda sellised asju. Ja nüüd ilmselt lähiajal me leppime kokku ja ta ütles, et umbes 2-3 loengut peab kindlasti ära pidama ja edasi vaata, mis sellest edasi saab. See räägib sellest, et vaata, võid rääkida palju huvitavaid asju, aga kui sa ei näita, kui sa ei seleta, sa ei jõua edasi. Nii et see, et me olime esindatud Berliinis, on tohutu pluss. Sealt tuli palju pakkumisi, mitte pakkumise kutsumisi. Esiteks, järgmine Berliini Innotrans 2018 juba kutsuti ja neid oli vähe, keda kutsuti sinna personaalselt just seal Berliinist selle lõppedes. Teiseks Barcelonasse, siis sellesse Bolognasse, Itaalias, mitmesse kohta, Austraaliasse võeti siis, no ütleme, selline ettepaneku esitamise võimalus ja nii edasi. Nii et asi liigub edasi. Muidugi on üks suht on olemas, et nagu öeldi, et vähese rahastamise puhul järsku keegi, noh, üks oletus oli selline, pankurid on ju sellised kavalad vigurid, eks ole, seal oli üks väike pank, kellega me pidasime läbi rääkimise, nad liitusid huvitavalt ja noh, see on pikem jutt, aga kokkuvõtteks nii palju, et nad ütlesid, jah,
aga siin tuleb tõesti praegu tõsiselt mõelda selle üle, et saada tõsine investor siia juurde, suur investor, ja see turvastab teie protsessi, teie liikumise. Ja see on õigus. Ja praegu on sellised kolmed läbirääkimised suurinvestoritega, siis kellega nüüd olenevad sellest, kuidas need protsessid edasi lähevad ja ongi kavas. Ja ma ütleks sellele niimoodi, et keegi ütleb, et issand on meil need tarvis. Ja see on just on tarvis. Sellepärast, et suur vend, kes suurinvestor, kes on sul kõrval, see on sinu turvatunne, see turvamees, et see protsess liigub edasi ja teda ei rünnata nii, nagu võidakse rünnata sellist nohtlema mitte niivõrd turvastatud seltskonda. Ütleme niimoodi. Kena. Ma veel kord tänan teid tänase kohtumise eest ja soovin teile edukat eelseisvat nädalat. Järgmine kord me kohtume teiega järgmise kuu lõpus, mitte varem, kuna ees on mitmed suured sõidud, kohtumised ja sellest te kuulete eraldi. Saate teateid läbi Skype'i ja Facebook'i. Tänan teid. Kohtumiseni.